Dónsmólaráþeira Harmar Erfiðarinslu sem fallaði maður var fyrir þegar hann var vistaður í fangelsuna bitru á nýjunda áratugnum. Stjórnvöld ætla að skoða hvort ástæði sér til að rannsaka fleiri viss teimili fyrir fallaða. Frumvarp sjávortusráþeirin Veidígjöld var samþygt sem lög frá allþingi í dag. Einn stjórnarliði satt hjá. Forsrættisráþeira segir frumvarp í mikið framfara skrifn var að formaði viðri snar kallar það sérhagsmenna geslu. Lífur í sjóðin gætu talið sér knúna til að hækka vexti ef öllum verður leiðt að taka lán hjá hvaða lífur í sjóðin sem er. Þetta er maður formans landsamtaka lífur í sjóðan. Blaðamenn sem sætt hafa ofsóknum eru fólk ásins að maður í tímaritt sinns tæm þeirra á miðalegð Hjemal Khashoggi sem var mistur í oktobern. Hvíði getur hel tekið fólki að draga þetta jólana. Mikið vegt er að stilla kröfum í hóf, segir kona sem hefur endað grátandi á gólfin og þá lóksmessu. Í fjartatímanum fáum við ráð við jólakvíða. Gottkvöld. Bára Haldósdóttir sem tók upp samt hul sex þingmanna á barnum klustri hefur verið bóðið fyrir hérastóm Reykjavíkur á mánudag til að gefa skýslu vegna upptökunar. Bára fekk bref þess efnis í dag. Lagmaðið miðflokst þingmanna fjögur að sem voru á klustri fer fram á skýslutöku yfir báru fyrir dómi. Í brefinu segir að beðinu lagmansins verði ekki skilin öðruvís en svo að dómsmál verði höfðað á hendur báru. Beðininn byggist á ákvæðum um meðferðingamála sem fjallaði með öflun sönnunar gagna án þess að mál hafi verið höfðað. Stjórnvöld útilóka ekki að hefja rannsókn á albúnaði fattlaðra í fangelsinu að bitru á nýjunda áratögnum. Vistmaður þar segir að fattlað fólk hafi verið, sem hafi verið vistað í marskonar aðstæður eigi að fá uppri í stæru. Á nýjunda áratögnum var reikið fangelsi að bitru í flóareppi. Samkvæmt upplýsingum frá fangilsinsmál á stopnun var það starra eftir 1981 til 1989. Samhlið að því var fólk með ímis konar föllun vistað að betru. Þeirra á meðal var Ólafur Hafstinn Einarsson sem fréttast og var rætti við í Mars. Í viðtallinu lístan meðal hannas harræði og hvernig hann var læstur inni án þess tó að vera fangi. Mér fannst það ekki, mér fannst bara ræðilegt. Ég var, var ekki að brota mörg. Varstu fyrir einhverjum hóttunum eða ofbeldi? Já, já miklum. Í skýslu um slæman aðbúnað ylla meðferð og ofbeldi á Kópahókshælinu sem kom út í februari fyrra, hvetur vist heimilega nefnt stjórnduð til að skoða vistun fallaðs fólks í fortíðinni, bæði barn á óföllorðina annar staðar en á Kópahókshælinu. Eftir að skýslan kom út fengu þeir sem voru vistaðir sem börn á Kópahókshæli bætur vegna þeirrar dvalar, líkt og margir þeirra sem vistaðir voru sem til dæmis þeir sem voru vistaðir í Breiðavík. Sankant lögum um sandgjörnis bætur geta þó aðeins þeir sem voru vistaðir sem börn áttur rétt á bótum. Eftir fjörnmjöla umfyllunum Mál Ólafs fekk hann fund með dómsmálar á þeirra og í kjölfarið fór hann formlega fram á að ráðunettið hæfi ofinbæra rannsók á starf sem er bitru og öðrum heimilum fyrir fallaða. Í breyfusyni til ráð þeirra sagði Ólafur meðal annars að brínt væri að upplýst erði með ofinb Frásögn mín og margra okkar bend ekki aðeins til óréttmættarar nauðungar og frelsuðsýftingar, heldur einning yllrar meðferðar og brota, segir Ólafur meðalannas í brefinu. Málið snúist ekki um bætur, heldur að við sem erum enn á lífi og þau okkar sem eru nú látin fáum uppreist æru okkar og getum með staðfesteri vissu sagt að við líka brota á réttindum fólks og kerfiðslagar óbyldis aðstæður heyri sögunni til. Jáfnframt óskaði Ólafur eftir því að fyltir eftir tilugum vistheimilanemdar um breyta lagafræmkam til að tryggja réttarstöðu annara í sömu stöðu. Ráðunetti svaraði Ólaf í síðustu viku. Þar segir að vistheimilanemd hafi ekki fengið önnur verkefni frá því að nemdini var falið að kanna vistun barna á kópáksælinu. Meðal skilir það fyrir sandgjörnispótum sé að fyrirlikki skísla vistheimilanemdar um viðkomandi heimili. Auk þess falli kvorki betra nýja önnur heimili eða stopnan Hvað varðir rannsókn á öðrum stopnunum, segir í svari ráðuniti sinns að unnið síðan skýslu um framkvæmt lagana og verkefni sinns. Þegar svo skýsla liggur fyrir, munir ráðuniti taka þessi máltils frekar í skoðunar, þar með talið hvernig verði staðið að frekarinn rannsóknum og bóta uppgjöri. All okkum segir í brefinu. Dómsmálar á þeirra harmar þá erfiður einslu sem þér lístuði í erindi yðar og á fundi með ráð þeirra og óskariður alls hins besta. Frumvarp sjá voru tveisra ráð þar en veiðigjöld var samþygt sem lög frá alltingi í dag. Eitt stjórnaliði, Rósa Björk Brynjólf Stúttir, satt hjá við allgæðagreysnuna. Forsættisra ráð þar að segja frumvarp í mikið framfarraskref. Var að formaða viðreysna að segja það grímulösa sérhegsmunna geslum. Umræðu um veiðegjöldafrumvarp sjávarrutusra á þeirra lauka á aldengi í gerðkvöld og í dag var komið að atkvæðagreyslum. Mart með meiri hlutans með frumvarpinu er að afkomin tengja veiðegjöldin í raun tíma og taka sérstak tillit til lítill á meðalstóra útgerða. Þá verður álækning byggð á áskömlum gafnum í staða 20 ára eins og nú. Ég tel því að við séum komin á góðan stað að afgræða þessi veiðegjöld hér sem eru að ég tel mikil framför frá því að veðgjöldu sem verið hafa. Ég tel að þetta sem mikil framföraskref og þetta góð sem góð vinnar sem að það færi fram bæðaf hálfur á þeirra á 18. ennendur í þessum aðgjöðu. Þetta máli til stórra bóta. Það er verið að þæra álagninguna næri tíma þannig hún endur spekli afkomugreinar einar betur heldur en hingatliðu verið gerð. Minnilvöldi segir að meðframvarpunni sé verða lækavíðigjörð og styrkjast órútgjörðina en telega allara flokka stjórnar andstöðu nema með flokksvar feld um að framlengja núgildandi lögum eitt ár. Það var alveg óþarfið að fröngva þessu gegn í þetta sinn en það muni að sjálfsögðu gerast í búið meirillitans að þinginu hér. Þetta er grímulauðs síðarhagsmynda gæsla þessara ríkistöfnabokka og ég segi nei við þessu múlið. Ríkistjórn, vinstri græna, framsóknar og sjálfstæðisflokks ákveða að gera þetta á sama tíma og rekstra rungferfi útgerða vækkast mjög. Frumvarfið í heltsinni var samtlegt sem lög frá aldingi með 32 rætkvæðum gegn 16, 10 þingmenn sátu hjá, þeirra á meðal Rósabjörg Breynjólfstóttir þingmæður vinstri græna og einu stjórnarliða. Já, og við erum ennþá hér á Alþingi og það má kannski bæta því við að þingmenn miðflokksins og þeir þingmenn sem hér eru utan flokka sátu einni hjá við þess aðkvæðakar eins og þingmenn flokks fólksins greita aðkvæði gegn frumarfinni. En stóra máli hér á Alþingi er semgöngu á allinn og þau áfyr meira hlut að samkvöngunendar að leggja fram hér gríðarlega stórar breytingatilugur um vaukjöld, um allt land og að greiða niður innanlandsluðið. Það er fundur í þessum tölðu orðum í samkvöngunendingsins. Okkur tókst því að ná í formanemdararnar, starfandi formanemdararnar, út af fundunum Jón Gunnarsson, það eru það gagnina ykkur fyrir. Minnum hlutin sé að vinnubröðin óbáðilega ætla að keira svo stór mál í gegn á yngum tíma. Hvað segir við því? Já, ég segi nú bara það að það er ekki mikil skilvirkni á þinginu eða það getur ekki klára mál fyrir jól sem að berast til þess í lóks eftimber. Við erum búin að hafa þennan tímarsens til umfjöllunar, þetta hefur komið ítrekka til umræðu á fundu nefndarinnar, nánast allir gerstir sem eru fjölmarkir, sveitafjölu út um all land og aðrir hafa nýst sig tilbúna í þetta til þess að flýta vegfraglandum. Þannig að það hefur núna á síðustu tvei miklum verið útfærslað í gangi um, í samfunum við alla nefndina. Um það, það, kjöldu, það hafa ekki við ekki verið rætt í samfélaginu? Nú er það ekki. Set, og ekki hér á alþingi? Ég seti nú málið fram hérna í samfélaginu fyrir einu hálf ári síðan eða rúmlega það, teppin tveimur árum og það hlauti heilmikla umræðu ég, og fleri þingum af sjálfstæðarslóksins við tekið svona á mótið þúsund mönnum á fundi núna í höst út af þessu máli. Ég tel það heilmikla umræðu og hún hefur gjörð breyst samfélagslega umræðu. Við gerum okkur grein fyrir því að það þarf að fara hér í gríð En hvernig sér þið fyrir þér því að það er náð þessi gegnum þingi? Það eru þrýr dagar eftir að þingstörfum, sangaði þess aðsáðlega. Já, já, það er þetta flóki. Ég reikna með því að nefndin klárið sína vinnu. Ég á alveg vona því að við tökum málið út úr nefndinni, hvort að það eru þá morgun eða á fymtas morgunin sem er fast, fastu fundatími nefndarinnar. Það verður síðan meðdivæntalega að fórseta þingsins, hvort að þ finnir áramótt. Það eru auðvitað okkar markmið með þessari miklu vinnu sem er áttist að vönda fannum daga. Rétt í lokinn nefndin líkur sinnufinu kemur við sína breytingatil og um, um, meirulutin en hugsanlega mun málið ekki klárast fyrir neftur áramótt. Já, ég auðvitað stefna okkar er svo að þetta klárist bara hér fyrir jól. Málið er tilbúið. Það mun nefnust vekja einhverja umræðu og og hérna þetta er nú svo skrítið í politíkinni að þeir flokkar sem voru á eins og við restn var með mér í fyrra þeir eru á móti með núna einhverju hlutavegna eða okkur í þessu máli og svona er politíkinn ódýrstundum. Jón Gunnarsson, takk hérlega fyrir þetta og það skal tikið framáður í hverjum einhver að það verður ekki áformaður eða, fyrir að það er fundur í stjórnskipunar nefnd í fyrramáli út af henni svo kallið að það er sendið hérramáli þar sem að sigamöndu David Gunnarsson og Gunnar Breiði Sjónsson hafi ekki svarað ítreikuð um fundarbóðum en þessur lókið hérna frá alltingi í byli verðið sæl. Takk fyrir það, Jóhanna Vittins. Þið ætlaði að ræða þessi samgöngumálu og veðgjöld meira í Kastljósunum, sigur yfir hegalinn. Já, heldur betur. Sigur þið ringi Jóhannsson samgöngur á þeirra og helga vala helga dóttir þingmaður samfylkingarinnar í umhverjus og samgöngunum. Þau verða gæstir í Kastljósu og ætla að ræða þessar hugmyndir. Takk fyrir það. Konan sem ágúst August Ólafur Ágústsson, þingmaður samfylkingarinnar, var ámyndur Hann segir frásagnirna byggjast á ólíkri upplifun. Formaðurflokksinn segir að tekið alvarlegt. Formaður samfélkingarinnar segir að ágúst hafi brotið síðarreglur flokksins og að það sé tekið alvarlega. Ekki sé gott að tvennum sögum fari af málinu. Þetta er alvarlegt atvekk. Ágúst stóða sinni yflýsingu sjálfur, skrifaði hana, við sáum hann ekki áður nú byrtist. Síðan kemur þessi liðið málsins. Trúnaðar nefndin hafði auðvitað frásögn þegar að begja og fjallarum málið út frá því. Finnst ég þetta að vera til um til afsagnar þingmennsku? Ég held að þingmæður verði að horfa eigin barm þegar að hann verður uppvisað svona hlut. En það er einmitt ástæðan fyrir því að við settum á lakinnan trúnaðar nefnd og letum fagfólk fara með málið til þess að ég þyrti ekki eða einhver annar að horfa á geranda sem liðsfélagið annar. Ágúst Ólafur tilkyndi á faustu dag að hann ætlaði að fara í tvekja mánada leifi frá þingstörfum eftir að hafa fengið áminningu frá trúnaðanemn sambilkingarinnar fyrir ósamilega hegðun gegnvart konu í sömar. Þar lísti hann sinni hlið málsins. Konan, Bára Huld Beck, steg fram í morgun með pisljákjarnanum þar sem hún starfar sem bladamadur. Í pislinum segir Bára að í ljósi þess að Ágúst Ólafur kjósi að gera minna úr atveikinu en hann hafi áður gen Hún segir að Águst Ólafur hafi reynda að kissa hana ítreykað trátt fyrir að hún hafi neytað honum og sett skýri mörg. En í hvert skipti sem hún hafi neytað honum hafi hann neyðulagt hana. Henni fannst hún algjörlega neyðulagð og var misbóðið vegna ítreykaðara um mæli hans, um viðsmunni hennar og útlitt. En hefur ekki náðst í águst Ólaf þrátt fyrir ítrekkaðar tilrunir frettastofu. Hann sendi frá sér stuttatilkynningu eftir að Pistil Báru byrtist í morgun þar sem hann segir að áallunin hafi aldrei verið að reyngja hennar frá sögn eða draga úr hans hlut. Mísræmið sem hún reyki byggist að ólíkri upplifun. Þá segir hann að hann sé að leita sér fælera aðstóðar vegna hæðunar sinnar og róta hennar. Fjölmiðla fólk sem sætt hefur ofsóknum vegna að starfa sína er menn ársins að mati tímaritins tæm. Þetta var tilkynnt í dag. Bandaríska tímariti tæm hefur útnemt mannesku ársins allar götur frá árunni 1927. Fyrstur var flugheitjan Charles Lindberg. Valin hefur oft verið umdelt, til dæmis varð Adolf Hitler fyrir valin árunni 1938. Fleiri þjóðarleðtúar hafa sömu leiðis orðið þessa heiðus annjóðandi þeirra á meðal Elisabeth Englandstrottning, Angela Merkel og Donald Trump. Í fyrra voru það svo konunnar sem röfu þögnina og hlundu af stað MeToo-bildingunni sem voru menn ársins. Og í ár eru það verðinnir, varðmenn, sannleikans, bladamenn sem hafa þurft að líða fyrir starf sitt annarkvort með fangilsisvist eða að gjalda fyrir það með lífi sínu. Fyrst hann ber að nefna Jamal Khashoggi. Dálka höfund Washington Post sem var myrtur á ræðismannskrifstofu Sáti Arabíu í Tyrklandi fyrir skemstu. Maríja Ressa stýrir veðmjölunum Rappler sem fjallar með gagrinum hættu um stjórnvöld á Filipe segi. Ressa var nýlega ákærð fyrir mynd skattsvík og gæti verið dæmt í alltaf tíu ára fangelsi. Rannsókablaðamennir Va Lúne og Kjaf Sóeú eru fréttamenn Rauters fréttastofunar. Þeir voru nýlega dæmtir í sju ára fangelsi í Míanmar fyrir um Á fjórðu og síðustu fórstíðu tæm ás og sjá Ríðstjórn bandarinska dagblassins Kapital Gazett. Fimm af samstarfsmönnum þeirra voru skotni til bana fyrir á þessu ári á Ríðstjórnar skrifstofu blassins. Einheimta viðgjaldar í valaheðar gungum hefstannan í janúar og þá kostar stökferði fólkspíli gegnum gungin 1500 krónur. Stjórnaformaði valaheðar ganga HF tilur að ekki sé tekinn óþarfa áhætta með of lágu gældi, miða við gefnarforsendur taki 28 ára borgagöngin upp að fullum. Stjórnendur vaðlega hefða ganga HF kynntu í dag gjald skrá fyrir axtur um gungin, innhemdu leiðir og áallaða opnun gangana. Stakt gjald fyrir fólkspíl verður 1.500 krónur en 6.000 krónur fyrir stóru aukutæki. Skráðum nótendum bjóðast afsláttakjör og hægt er að kaupa 10, 40 eða 100 ferðir og lægst getur gjald fyrir fólkspíl orðið 700 krónur. Og ennlegur ekki fyrir hvernar farið verður að leipa umferð hér í gegn, en innhemdagi vegjald að hefst 2. janúar og formlug opnunaháttíð er ákveðin 12. janúar. Vonir okkar standartið þess að við getum bóðið samfélagin hér upp á það að nýta göngin jafnvel fyrir jól, þannig að það sé þá hægt að segja að, að menn hér fái engin vegjald í jólökjöf. Kostnæður við gerð aðlega heðar ganga hefur nær tveiðfaldast frá upphaflegum áallunum og heilst hafa hugmyndur um herrivegugjöld enn þau sem nú eru kynnt. Við um nýðustum var þessi að, að hafa stakt verð fyrir aðeins 1500 krónur og við vonustu auðvitað til þess að, að einfallega gungin fá þannig viðtökur að, að það ver, hafi verið rétt ákvölinn. Þessi gjaldskráð sé þó eins og aðrar, sífælt þurfum við að meta hvort breytinga sé þörf. Í reksteri gangana vegi vextir á lánið frá ríkisjóði þingst, en einningu umferðum göngin og greiðstu vilji almennings. Og við erum að horfa á að með það fórsöndu sem við leiknum hlutalega að sé þetta ekki nema 28 ár, sem að það takja að endur greiða lánaða fullu. Lífurisjóður gætu talið sig knúna til að hækka vexti af öllum, sem standarst lánshæfismat verði gert, ef öllum sem var standarst lánshæfismat verði gert kleift að taka lán í hvaða lífeyri sjóðu sem er. Þetta segir fórmæður lánstandaka lífeyri sjóða. Samtökinn hafa ekki tekið afstuðu til tilvægna í hvít bók um fjármálakerfið. Starfsopur kynnt í gerð hvít bók um fjármálakerfið. Það er lagt til að allir sem standarst lánshæfismat geti tekið húsnæðislán hjá hvaða lífeyri sjóðu sem er og á því hvort er greiði Það gætu orðið gríðaleg umfram eftir spurn hjá einhverjum sjóðum og þá þyrtu einhverju sjóðir að bregðast við því og það gera sjóðunir þá með því að e, hækka vexti eða þá að hérna, þrengja það svigrún sem sjósfélagur hafa til þessa sækjaðalán með e, lækkunveðsetningar hlutvaðs eða eitthvað í þáttuna. Þá Þetta hefði kannski ekki förmið sér mikla breytingu fyrir stóra sjóði þar sem þorri þjóðarnar er með réttindi en gæti þrengt að þeim minni. Gilvi Magnusson, dósend í hagfræði við Háskóla Íslands, skilaði starfsóknum áleti um lánveitingar lífyrirsjóðana sem færst hafa í aukana undanfari nár. Hann segir það að hag lántaka að breyta kerfinum, þeir geti þá tekið lán á þeim kjörum sem hendið einn best. Þá myndi þetta minka áhættu lífyrirsjóða og auka samkjafni á Formaður starfsópsins tekur undir þetta. Það getur verið neikvæmt fyrir, fyrir lífeyrískerfið, sérstaklega fyrir þá sem eru með, með starfsbundna lífeyrísjóði eða svæðisbundna lífeyrísjóði. Það er að við lána stóran hluta engungu til þessar aðila, þá er náttúrulega miklu meiri áhægt að eitthvað gerist í þessari stjætt eða þessu landsaði. Guðrún segir hins vegar að það geti líka verið styrkur í smæðinni. Þá séu þeir sem greiða í fagsjóði ekki alltaf einsleitur hópur. Við erum alls ekkert neikvæð en ég vil bara ítrekka það að þetta verði alltaf gert með hagsmunni sjósfélag að leiðaljósi. Nú eru þreftan dagar til jóla og fyrsti jólasveginn kemur til byggðaði kvöld á neðan svimir njóta aðmyndunar og hlaka til þjóstaðri af kvíða vegna álags geti komist á það stíg að fólk þurfa að leita sér hjálpar. Á eigirstöðum býr yngun bylgja einarstóttir og núna er að byrja erfið úr árstími. Jólin er við að sí og ímis verkefni knýja á, mis nöðsynlegu reyndar. Í mörg ár þá hérna þreyfi allt húsið og, og það gerði steinu sín að ég enda eitthvað rátandi á bærbyggiskólfinu á þörlarsmessu að því að mér fannst ég ekki hafa tekist að gera allt í tíma. Og ég far farin að upplifa það að þetta hafði áhrifuð bönnin mín og ég semst að þetta ákvað það fyrir svona tvemar hann síðan að gera ekki svona mikið mál úr þessu. Hún hætti að skrifa jólakort, fór að kaupa kökkurnar, dró úr þrefum og leiði sér að sleppa jóla við börðum sem hún upplifði sem álag. Ákveðinn kvíði er þó enn til staðar, en það byggist hann gernan á órökréttum hugsunum. Til að vinda ofan af þeim er hægt að beita ákveðinni tekni. Sigurlín Rund er sálfræðingur og hefur kent hugræna atferðlis meðferð. Þar lærir fólk að skrifa niður kvíðahugsanir og beita spurningum til að fjarlæga sig frá þeim. Og þá er gott að spyra sig þess að hvað er það versta sem getur gæst eða hvað mynd ég að segja við bestu vinkonu mín af henni liði svona vera með eitthvað svona dagbókaskráningu í gangi þar sem að maður listar bara niður hjá sér allt sem að maður heldur að maður þurfa að gera og fara svo bara yfir þá rauglega náttu. Maður gerur kannski eitt verkefn á dag kringum jólinn. Í dag ætla ég að skreita stofuna og morgun ætla ég að taka til í herbríkinu mínu. Þú veist maður bara tekur eitt dag í einu og, og reynar að láta þetta ekki ná tökum á sér. Þannig að núna eru við kannski bara meira að njóta þess að föndra heima skreita í róliheitum reynan á góðum svefni og hérna vera bara ekkert í árættinu Þegar fólk er hægt að geta sofið eða það er mjög lengi að somna vaknar á nóttinni í skelvingaköstum og svitnar mikið þau er hraðan hér slátt þetta eru náttúrulega líka minna að senda viðvörunum og við verðum að hlusta á þau ef fólk er komið á þetta stík þá endilega leita sér aðstofar Geimfarið Voyager, ferðalangur annar, er annað manngjörðafarið sem kemst að Ístumörkum sólkerfiðsokkar. Geimfarið geimir meðalannar skílaðbúð frá jörðarbúðun ef geimverður verða á vegið þess. Já, Voyager 2 er ómannakannunnafar sem enn skutu á loft árið 1977 og hefur þar alveg verið 41 árið geimnum. Upphafliði tilgangu genfarsins var rannsaka Júbíter, Satunus, Úrunus og Neptunus og þetta er það genfars sem við kannski kænt okkur mest um þessa útverðið sólgeru sinns. Ein aðalsögu heitja leikfangasögu til myndana Bósi Ljósár talaði gernan um að komast út fyrir endimörk alheim sinns. Er það vogið til tvö kominn þangað? Það er aðeins lengri í endimörk alheim sinns og merklilegt nokk þá kemist það aldrei þangað vegna þess að endimörkin sínilega alheims er Þannig að þú getur ekki náð endimörgum sín sín laglems. Það er út í lokað. Það sem er merk merkilegt veit, er að þetta er bara núna er þetta orðið annað gemfari sem að það er að ferðast á milli stjarnar í veturbritunum okkar. Og fyrstu flegin sem leggja úr vörða af, af jörðinu og, og sykla til annara, annara nattar, annara sólkerfa. Voyager 2 hefur nú verið á ferði um 41 ár og á bísna langt ferðalaða baki. Er nú um 18 miljardakilometra frá jörðu. Og til að setja það í eitthvað sammingi þá tækir það okkur svona 20.500 ár að keira þessa veilengd á, á 100 km á klukkustund. Þó upplýsingasendingum Voyager 2 linnni eftir nokkur ár ætti farið að getið haldið ótröyt áfram. Og ef allt gengur óskum, siklir það meðal annars fram hjá síriísi eftir um 300.000 ár. Og ef til þess gemur, geymir Voyager 2 skilabúð til annara lífverða. Ápgeymurinn sjálf er líka pljómplata sem geymir skilabúð frá jarðabúðum ef svo ólega hlæfildið til að einhverja geymur er nútið sem getur fundið þessa náli stærsta heistakki sem til er. Hvað standur þau þessum skilabóðumistu það? Það er, er hljóð frá jörðinni og líka tónlist til dæmis tónlist frá Mozart og Bach og svo er Johnny B. Goode með Chuck Berry þannig að það er ímestlegt skemmtilegt á þessu. Úr geiminum og inn í Guðhólfið Íbúar og höfuborgarsæðinu kunna hafa orðið varil við eldingar á 7. tímanum. Tétur Ararsson, viðauðfræðingur á Viðaustof í Íslands, segir að eldingarna skýrist af óstöðugur lofti í kjálfars skila sem fóru yfir landið í dag. Og nánanum viðu Sigurði Jónsson, viðauðfræðingur, hans báði sunnan strekkingi að all hossum vindi og úrkomðið með köplum sunnan á vestalands. Þurft á norður og Íslandi lægir og letir til þegar að kemur fram á morgundaginn hitt í verðaropilinu 7 til 13 stig hlýjast fyrir norðan. Sigur þið fyrir nánar yfir veðurhorfurnar þegar að Haugur Harvarsson er búinn að segja okkur fettir af íþróttum og við skulum kynna okkur hvað það verður helst. Andón Svetmar Kísló tvö Íslandsmeti sundi á sínum fyrsta keppnistegi á HM í 25. lögu Kína í dag. Gilmið Þór Sigursson náði ekki að skóra úr vítaspurnu fyrir Everton í jafntöfli gegn Watford en í enn skórafestildin ígæðir. Og Heimir Hallgrímsson vonast til að geta kælt þjálfararstólun hjá Alarabi, en fjölaið hefur sagt upp 17 þjálfurum á síðustu 8 árum. Helstu aðeins í 16. dónsmólára á þeirra Harmar Eirvið að reyðslu sem fallaði maður varð fyrir þegar að hann var vistadur í fangilsunnið að býtru á nýjönda áráttugnum. Stjórnvöld ætlað Frumvarp sjá voruð til þess að ráð þeirra ef veiðegjöld var samþýgt sem lögur frá allting í dag. Eitt stjórnaliði satt já. Fórsættiðs ráð þeirra segið frumvarpið nýgið framfaraðsskjöf var að fórmæðan dýrjastnar kalla það sérhagsmunna geslu. Lífeyrissjóðir gætu talið sér knúna til að hækka vexti ef öllum verður leift að taka lán hjá hvaða lífeyrissjóðið sem er. Þetta er maður fórmæðans land samtaka lífeyrissjóð Blaðamenn sem sætt hafa ofrsóknum eru fólk á sinnsamarbi tímarit sinns tæm, þeirrum meðalegi Jamal Karsoggi sem var mistur í óttófer. Þessum þetta tíma er að ljúka næstu, þetta er verið allokan tíu í kvaldi útvarpoð sumarbi og alltaf á rúbundur í sæl að sinni.